e-hailing driver is a human being. So whether or what they are saying in terms of rejam we're not taking anybody else's bread. Balvalela uDedegu lwevenkile abahlali nabavutha ngumsindo iMaponya ePimville eSoweto emva kokudutyulwa kubulawa umqhubi we-e-hailing phezolo. Bavele enkundleni namhlanje abasetyhini ababini nabatyholwa ngokuntumeka ngomlilo isakhiwo sesebe lezekhaya eJermiston. Ufuna uncedo umama wetyendyana nelinengxaki yokuba namathumba esihleleni njengoko imeko yonyana wakhe iya iba maxongo. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa andama nophumza sikhumba noyitolikyo lwezandla Botani Mzontsundu. Kutshiswe iteksi ePimville eSoweto eRhawutini okukulandela ukudutyulwa kubulawa umqhubi wesithuthi se-e-hailing phezolo zekwenzakala ababini kwisiganeko okukholeleka ukuba sinento yokwenza nodushe lonoteksi. Namhlanje abahlali bebevutha ngumsindo baye bawuvala uDedegu lwevenkile iMaponya emva kwesisiganeko sokugetyengwa kwalo mqhubi. Abaqhubi be-e-hailing bafunge ngelithi baza kuqhuba nokusebenza nangona bendlandlathekiswa ngabaqhubi beeteksi. Lunxunguphele usapho lomqhubi noye wadutyulwa wabulawa phezolo kufuphi noDedegu lwevenkile iMaponya ePimville eSoweto. Kwesi siganeko kuye konzakala abanye abantu ababini babalekiselwe esibhedlele. Kubuhlungu hore bana ba rona ha re ba kgodisa Kubuhlungu kakhulu ukuzala umntwana umkhulise emva koko abulawe ngoluhlobo. Sikhulisa abantwana bethu silindele lukhulu kubo kodwa bayabulawa. Ayikho kokuqala isenzeka lento. Singabahlali ke sikhathele lolu Dedegu lwevenkile iMaponya kuba imanejala zalapha azisimameli izikhalazo zethu. So re khathetse ke Maponya batho. Ukanti abaqhubi bezithuthi ze-e-hailing bathi basebenza phansi kwemeko ezinzima njengoko bendlandlathekiswa ngabaqhubi beeteksi. E-hailing driver is a human being. So whether or what they are saying in terms of rejam we're not taking anybody else's bread. Client also has a choice. For e-hailing, Bolt or InDrive or Uber as well as a taxi. The mall management has sent security forces to the people when people have come to seek accountability from the mall. The only thing that they were supposed to do was come down to the people and tell them that they have received what has happened. They are also shocked as us, but clearly they are in cahoots with what is happening. Namhlanje kuye kwatshiswa iteksi kufuphi noludedegu lwevenkile iMaponya. Ukanti umnini weteksi uthi unxunguphele ngesisenzo. Udrive khona usafe khona. Ubalekile bayishiya imoto uqala bayishanga manje then from there basuka lapho bayishisa ke naye ubothema kabuya zoyihlothi kwenzakala nathola isha vele sishini uthi kwenzakalana kune e-hailing kunani nana angihlangani nalokho angazi nokuthi bayinikezwa ubani imvume yokusebenza kuphi kwenzakalana ngihlangene nalokho mina ngiyiphela njengalena khuzana ngale taxi le. Abahlali balelokishi yasePimville babongoza basemagunyeni koludedegu lwevenkile iMaponya ukuba basombulule ingxaki yezothutho. Ojongene nezothutho eRhawutini uthi buyaxhalabisa ubundlobongela obenzeka kwezothutho. We are very concerned of people who are dying because of conflicts in the industry, and we have said to the law enforcement, and they have committed themselves that they'll get to the bottom of this issue. On e-hailing, they are very fragmented. It's quite difficult. At the provincial level, I sit with a different leadership who every time when we are on the ground are disputed that they are not leading us. We don't know them. And they also claim that they are the rightful leaders. Amapolisa azingela abarhanelwa ababandakanyekayo kwesisiganeko sokudutyulwa kubulawe umqhubi wesithuthi se-e-hailing ze konzakala abantu ababini kwesiselegu. Kanti ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu uviyo lwethu ihamba ePimville eSoweto nalapho kubanjwe umthandazo emva kwesiselegu. Olwethu ukhawusixelele ukuba injani imeko ngoku njengoko mina abahlali bebevutha ngumsindo ze sabona neteksi ivutha amadangatye.
Well, lisa umsindo isekhona wona kubahlali njengoba usive emva kwami into yokubana abanye babahlali imibutho yasekuhlaleni nemibutho yezopolitiko bekhokhelwe izinkokheli zasekuhlaleni basacula ingoma zomzabalazo ngoba esisehlo sibothuse ngamandla ingakumbi abantu abahlala apha kufutshane. Lisa mhlawumbe uzazibuza into yokubana bingubani omnye waba bantu abathe babe kanti bayasweleka ingakumbi lo uthe wabe kanti uyatshiswa nemoto yakhe okanye ngethuba esemotweni yakhe. Well, into esithe sakwazi ukuyifumana kubantu abahlala apha siye salifumanisa into yokubana igama lakhe nguSiyanda Mthokozisi Mvelasa beneminyaka eyi-27 ebesuka eKZN ebesandozifikela kweli laseRhawutini kuthiwa ke ebeneveki nje ezimbini esuka kwicala laseKZN okanye kwiphondo laseKZN. Uthe ke ukufika kwakhe kweli cala Lisa into yokuqala athe wabe uyayenza ukubana arejistarishe imoto yakhe kwi-e-hailing nalapho athe ngomvulo wafumana isicelo sakhe sokuqala laa nto kuthiwa i-request kubantu abasebenzisa i-hailing. Ufumene eso sicelo sozokulanda ke omnye wabakhweli bakhe emveni koko wabe kanti uyadutyulwa uyasweleka ngokuhlwa kwayizolo. Ibuhlungu injalo ke Lisa, zikhona nezinye ke iinkcukacha esithe sabe kanti siyazifumana kubahlali balapha kodwa ke okwangoku salindele ukuva ukuba umphathiswa wezothutho eGauteng uzawuthini nana njengoko esengaphakathi esathi athethathethane nezinye zenkokheli zokuhlala. Sisathetha ngeenkokheli zokuhlala njalo ke Lisa ubonakele Sparks Siko ngomnye wamatshantliziyo apha. Tata enkosi kakhulu ngexesha lakho, masikwamkele kwiindaba zethu ku-163. Kuthiwa umphathiswa ungaphakathi qala ebephumile wathetha nenkokheli ebephumile apho ebehleli iiyure ezininzi nabantu abathi bazinkokheli. Luthini uluvo lwakho ngaloo nto because uye waphuma wathi aba bantu ahleli nabo phaa ngaphakathi akungobantu abazinkokheli ngokwenyani zasekuhlaleni? Mandibulela ithuba nomzuzu endinikwayo ndibulise nababukeli ekhaya. Ewe, ebunkokhelini nyhani siyabona uba ikhona into eyenzakalayo naphaa phakathi noko ikhona into ebanjiweyo. We have got confidence kwiinkokheli zethu uba zizawuphuma nesisombululo kuyo yonke le nto. Silapha nathi siziinkokheli, thina siphuma kwi-ANC siziinkokheli zalapha ekuhlaleni. Siyabona ke neminye imibutho nayo ikhona futhi asizange uzawulwisana kodwa sizodibana sonke sizogcwala emswaneni sisithi le nto yenzakeleyo namhlanje mayikhalimeke okokugqibela kuba this is not just an incident eqala ukwenzeka, especially in this area and in particular this area yaseMaponya Mall. If you recall, there was an incident that took place, similar incident in 2023 actually. So kwaba khona ke isehlo nakhona sokusweleka kwabantu nokuthothwa kweemoto zabantu. This incident that took place unfortunately yesterday, it's not just an isolated incident. And also kunalento ye-bullying eqhubekalayo in the industry, especially the taxi industry. Ibullisha kakhulu. Ibullisha even nabo Rea Vaya. Rea Vaya was also affected recently. Yatshiselwa amabhasi by the taxi industry. Nalento yabo futhi yokulwisana besithi balwela umzila. It is something that has to be put into stop by the government. Ndingaqhawulanga bhuti, sizazibona iinkokheli zokuhlala zihlala nemanagement ye-mall lena because ngoku siyakholelwa into yokobana kukhona i-management ye-mall, kukhona iinkokheli zokuhlala, kukhona no-MEC phaa ngaphakathi. Sizawubona mhlawumbi apho imibutho yezopolitiko idibana yonke apho kuzawuthiwa makuliwe lo mkhuba. Lo mkhuba nakanjani kumele uliwe sihlangene sisonke sizinkokheli. And again into kumele siqaphelisise kakhulu lapha i-issue ye-management. I-management yaseMaponya is not hands-on. It's not solid when it comes to protecting the mall and the interests of the mall. Because this incident eqhubekalayo, it has been ongoing.
abazali bethu xa besiya kwimall bethathe ama-Uber akakwazi they are being bullied ama-Uber drivers. So it goes to say uxolo kancinci uxolo ngokuxolo ngokuqhawula kuthiwa ixesha asiselinalo Tshotsubeko lona besithencokola naye ibingibonakele Sparks Siko omnye wamatshantliziyo lisasalendile ukuva ke kumphathiswa wesebe lezothutho eRhawutini ukuba uzawuphuma athini na pha ngaphakathi. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uvuyo lwethu Yamba esephimvile Soweto bavele enkundleni abasetyhini nabatyholwa ngokutshisa isakhiwo sesebe lemicimbi yezekhaya eGermiston kumasipala waseKuruleni ebutsheni beveki. Esisibini sibekwe amatyala obundlobongela konakalisa iziseko zophuhliso ukanti lamabhinqa amabini aza kubuyela kule nkundla kule veki zayo ngolwesibini. Kutyholwa ukuba lamabhinqa ngawo aqala umlilo watshisa isakhiwo sesebe lezekhaya yaye ajongene namatyala liqela. Umantyi uvakalise ubuzaza bamatyala bajongene nawo. Because of the seriousness of the offence, the court cannot just fix bail for both of you. You have to bring a formal bail application where you have to satisfy the court on a balance of probabilities that the interests of justice permit your release on bail. Ngelixa ekwathe baza kugcinwa iziseleni zaseGermiston de baphinde bavele enkundleni kwiveki ezayo. Ladies, your matter is then postponed to the 19th of August, 8:30 in the morning, back in this court. That is for your formal bail application. Both of you will remain in custody at the Germiston police cells. 19 August, 8:30 in the morning, for your formal bail application. Both of you will remain in custody. Thank you. Esisibini sabasetyhini sabanjwa ngolwesibini ngethuba logwayimbo lwabahlali beeflats zaseGermiston ababendlandlathekiswa bekhutshwa kuzo ngetshova ngumasipala waseKuruleni. Kambe kukwadizwe ukuba bangathothoza entolongweni iminyaka eli-15 xa bethe bafunyanwa benetyala. Babila besoma abezohlangulo bekhangela abantu bebekhwele kwinqolontaka encinci nentlitheke kulwandle lwaseThekwini kufuphi naseSun Coast. Igunya abantu lezophapho bathi le ngozi yenzeke phambi nje kwentsimbi yesibini akacaci ukuba ngabantu abangaphi ebebekhwele kule nqolontaka. Umahlatsi Marima oneminyaka eli-15 ubudala nophila nemeko engaqhelekanga ucela uncedo. Lo mfana waseRandfontein uphila nesifo esimenza ukuba akhula amathumba esihleleni nesibizwa ngokuba i-neurofibromatosis. Nangona sele kuyiminyaka oogqirha bezama ukumnyanga imeko yakhe iya iba maxongo. Mama wakhe uthunyana wakhe wayebekelwe umhla we-15 kuJuni wenyaka ophelileyo kuze enze utyando kwisibhedlele iCharlotte Maxeke, kodwa oko yahlehliselwa imihla yokutyandwa kukaMahlatsi. Umama wale nkwenkwana noqhelekileyo uthi ibuhlungu into yokubona unyana wakhe ephila nale meko. uMahlatsi wafunyaniswa ukuba unesifo i-neurofibromatosis eneenyanga ezili-9 ezelwe. Le meko iqale ukubonakala ngokuba adumbe ubuso umntanam ndamsa ekliniki emva koko sagqithiselwa kwisibhedlele iLeratong. Bamfaka ke kwi-X-ray kwathiwa unesifo sengqele esichaphazela amathambo. CT scan yari uswere ki neurofibromatosis. I-CT scan yabonisa ukuba une-neurofibromatosis. Kulapho ndathabatha amanyathelo okufumana uncedo. Ndamsa kwisibhedlele iHelen Joseph andizange ndulufumane uncedo. Emva kwexesha omnye wootitshala bakhe wacebisa ukuba siyofuna uncedo kwisibhedlele saseBaragwana. Re ka kgona gore re kry thuso ko Bara. Uthi oko akuzange kuncede nto ze wamsa kwisibhedlele esikhulu eCharlotte Maxeke nalapho bayebenza olunye uqhaqho. Nangona kunjalo oogqirha bamcacisela ukuba esi sigulo sihamba ngofuzo kwaye soze sinyangeke. Ugqirha Netsholongwe uthi kuqhelekile ukuba esi sifo sibuye emva kotyando. The face is very well vascularized, and neurofibromatosis by its nature is a condition that leads to massive bleeding. So when we plan this operation, we take that into account to make sure that we plan it in such a way that we check the benefits of doing the operation and taking it all out versus the disadvantage that at some point we might lead into the patient bleeding to death. Uthi ngenxa yobuzaza bolotyando kufuneka ugqirha ononzululwazi nosekhefini kungoku loqeqesho kwidyunivesithi iOxford eEngland. We have this clinic only once a month. We're going to be having it tomorrow
which we were going to be seeing them and planning, but because it's on leave, they're going to come to our clinic next month, because by the nature of the complexity and the craniofacial clinic being a subspecialized service, we only do it once monthly and we cater for everyone who comes through our door at Charlotte. Oogqirha bathi baza kusijonga isimo sikaMahlatsi njengoko esalindele unyango kwiingcaphephe zoogqirha. Bathe kratya kwikhulu abantwana besikolo iGobizizwe Agricultural eMthatha eMpuma Koloni abaleqiswe esibhedlele izolo nekutyholwa ukuba batye ukutya okunetyhefu nabathe kamva bakhululwa kwashiyeka omnye osafumana unyango. Abazali bathi basadinga ixesha lokubanika inqwalasela abantwana babo ngaphambi kokuba babuyele esikolweni. Abazali bamemelela ukuvalwa kwesikolo kethutyana de abantwana baphile ngokupheleleyo. Oku kulandela ukuleqiswa esibhedlele kwabafundi abathe kratya kwikhulu izolo emva kokubonakalisa iimpawu zokutya ukutya okunetyhefu. Okanye abazali abanabantwana abafunde eGobizizwe, mna ndingacebisa into yobana bangabahlalisi endlini kuba esithi umntana andinanto ndiziva ndirayithi. Okwesibini, sirhalela isikolo okwangoku sivale, even if it's for iveki bakhe bavale bajonge if ngamanzi wabo anengxaki kutshekishwa amanzi wabo. Uba ngaba kukutya kwabo kunengxaki kutshekishwa ukutya kwabo, because kaloku ngabantwana abasithetha ngabo, zimpilo zabantwana bethu ezithetha ngazo. Bekubuhlungu kakhulu izolo around 2 o'clock xa zindifowunelwayo kusithiwa umntanam ukhona kubantwana abasesikolweni afunda kuseGobizizwe kwinto yoba begabha, bevomitha, befeyinta, befithisha. Ndothuka kakhulu. Ukothuka kwam andikwazanga ukuzibamba, ndabaleka ndaleqa esikolweni. Usuka kwekhaya ndiye esikolweni kwathiwa abantwana sebeleqiswe esibhedlele, so ndabaleka ndaya esibhedlele ke ndiye ndaza ke esibhedlele. Fika ke esibhedlele abantwana bekwimeko engekho rayithi sibevalelwe. Into bhuti bendigqibele uyitya mna ibingumngqusho nenyama bendiyitya esikolweni nalapho. Mandiziya esikolweni ke ngoku ekuseni first period ndanyamezela nje ndiyava uba ingxaki ikhona kodwa kona. But ndaqonda uba ingxaki izoba khona, ndihamba etoilet, ndahamba ndaya etoilet. Mandifika etoilet ndiphuma nje ngamanzi into ephuma phaa, ndiqonda uba ingxaki isisu sam sirongo ngoku. Isibhedlele siqinisekisile ke okokuba kushiyeke umntwana omnye naye ocaca bhetele kunento ebeyiyo izolo. Nantsi Mazulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa kwidesika yendaba, ndiyabulisa nawe mbukeli apha ekhaya, ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu. Mna ke ngegama ndikuThabile, inzwakazi yabathembu. Mvanje nantsi Mozulu. Masivuleke bukele ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zamvanje ke zeMozulu ngamandla ke kuMzantsi Afrika ukusola ngomso kaloku ekuseni futhi emva kwemini nakurhatya noko kunetha kakhulu futhi phantsi kusebekela nje wonke umbindi apha eMzantsi ngamandla ke kwelaa phondo lapha kaloku eFree State njengapha kuncam yalo kovelcome futhi ekuseni bevuka ngala 12 degrees bayivale ke beyisonga laa mini ngomso futhi ngaye kaloku la 24 degrees wemvula nendudumo. Wona ke amaqondo wakho aphantsi naphezulu ngelokuqala nqa bethuna iphondo kuphaye kaloku ephondweni laseMpuma Koloni ngamandla ke mbukele ekhaya futhi kumaxa laphondo kusebekela impela phaa ekuseni futhi ko-Alvana, Jamestown, eVetlise, Sada kuyabanda mpela phaya xa bevuka ngomsekuseni ngaye kaloku la 8 degrees zebenje nje ke ephondweni laseFree State bukele kakhulu ngamandla futhi kumbindo laphondo njengapha kwimpuma yalo eFixburg ekuseni futhi bevuswa nguye kaloku la 6 degrees kanti bayayivala ke beyivala la mini ngomso kwakhona futhi ngezomvula ngeshumi nje elikhatshwa sisithoba kanti baphila ngolu hlobo phaya ephondweni futhi elisentshona Koloni ngamandla ke mbukele ekhaya futhi kwimpuma namazantsi welaphondo njengaphaya koGeorge futhi kumazantsi welaphondo kwasekuseni yinqele njengephi yakhe kaloku la 9 degrees nantsi kwakhona imozulu phaya ephondweni futhi eliseNorthern Cape njengaphaya ke mbukele ekhaya futhi kumantla welaphondo kuRuman kwasekuseni zimvula zindudumo futhi ngaye ke bethuna la 10 degrees. Imozulu phaya ephondweni futhi eliseNorthwest ngomso ngamandla ke mbukele ekhaya futhi kumazantsi nempuma yelaphondo Klerksdorp kwasekuseni futhi zezomvula zindudumo mpela futhi xa beyivala beyisonga la mini ngomsemva kwedinala ko-24 degrees zebenje ke phaya ephondweni futhi eliseRhawutini ngamandla futhi kumbindi welaphondo Johannesburg phaya ekuseni futhi zezonkwankca ngo-11 degrees naphaya eSprings kungabanda xa bevuka futhi bevuswa sisithoba ekuseni. Nathi kwakhona bethu imozulu futhi kumantla apha eMzantsi Afrika njengapha kaloku koLimpopo futhi amazantsi welaphondo bilabila ekuseni 6 degrees naphaya kwimpuma yelaphondo futhi yinqele phaa kakhulu futhi ePhalaburwa xa bevuka ekuseni ngomso. Sehle njalo ngokubanzi phaya ephondweni elisempumalanga ngamandla futhi kuma
kumantla welaphondo njengaphabukela ekhaya kosikhukhuza yingqele ngumoya ngo-8 degrees naphaya embobula futhi ungabanda xa bevuka ngomso ngo-11 degrees mandivale bethula ke ndiso ngemozulu phaya kaloku KwaZulu-Natal ngamandla futhi kumantla welaphondo phongolo ekuseni ngo-11 degrees napha kwincam yelaphondo futhi ko-Richards Bay ekuseni bevuswa lishumi nje nesibhozo mna ndikuthele kangaka xesha lemiyoli. Kamnandi mawethu.